Hallelujah. Praise the Lord. So, hai dini bo zora kaham. Hai kaitor chef kaham khlai review ka. Keplai ke kaitor ni ko serang lainai. They kaitor ni kok je approach ni lang mau kupulung afro to te sajak nai kerenyo. Afan kwtal. Awa senasi ke keplai ke ya appreciate wo. Mok nani, kap nani, sundru nani, aba haite shopaya, tong tok mong kaksang mong alaida, kasrang mong, keplai, abo siminu chini lang mo kupulung ongo. Amen. Awan bagino tini bahaya seng kia pano maganang ingya. Tini bahaya seng keplai ke kaitani kok no serang lai man lai nai. Amen. Gana Bible nadi te tiarang baidi. Fading ke cengnan islai sekang ceng pal ke ozora kaham kaitor sunu romani bagi ceng kaito na hambai relayana. Amen. Afan no belai ke hambai. Yesus Kristus tu yang cuma nini besar khlai mani bagai, nini nokong ni khlai mani bagai, nini kok ketang keplai, akok nung salbrung lo, tin lang mau tong thung nung mucung jago, tiap ni bagai yang furungo, jang buzina bagai, jang cubanai hisabe nung, keplai Holy Spirit nung tin lang mau nung rohaka, hamba ya fan nolawan ni bagai. Nai tong nai, joto ni kali nian tei ketana sarsa surah Yesus. Thank you Lord. Keplai Yesus ni mong makiafa, bebak ni bagi nona hamba ya faro. Amen, amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kakla yu belai kena kasarang zakmang nungna. Fighting ke norong mutrung ke norong ni testimonies ro, they kaitor bless klainai kok rok no, comment section no share klainai no. Amen. They awa hakino takuk te bukuk song te bukubang ma, chini tongbo, chini zak nukzak, borong ni thani bahai no, mangkeseng share kai relayana. Tanghin male o kok bai, kebuni se loss ngya, te busu Subraiyungno kahamungu hungkeba, hadi. Sang share kailen, they come borok o keplai kok bagi blessing sideng hamaring sideng. Amen. Padiknya sang kuluk layana, Roman chapter 1 verse 16. Orang bokong sejak tongo. I'm not ashamed of the gospel hanisam. Je kok no nolo share klai dini kini ang samani. Aku je kok no sang serengi tong layo. Je Yesus ni kok ako abono tuiseng lasi thai kri. Borong nono bengai mano lasi ma singsa khlai mano. Piaba neng angle abono tui lasi thai kri. Bobono tui ak keplai kothma kaham Yesus ni kok akai tu ni kathan kok ni bagai ceng lasi lai thai kri. Hallelujah. Praise the Lord. So Paul bokong saitang I am not ashamed. Ang lasi ya tamo of the gospel himself. Ako tumakaham, a good news di bagay ang lasiya ni saito. Saimia, norogla de lasijak. Lasijak ni krible. Tangilin ng lasi na iba. Komol kangsa, mayroong bosta kaisya. Okay, nokok tangir laimani seng koraksa sengno coba laimani bagai. Kia bola dah lasija. No, dia bisa kapang serang, dia bisa tong ble. Ang omok ponano coba iman ka, omok ponano kungsa bagiri iman ka, omok ponano ang bini nangmani manunya ya pariri iman ka.
जों तंथगिया देबा खास्रां लायो देबा ताजांगो बा यस आं तिनि चुबाय मानखा नों जे पाइनाय जात माइरम चुबामा बायसे नों आसा तंथगो हमके हा जे बाय थांनाय जात नक न बागै मारमा बायसे नों आसा तंथगो हमके बा खरकसा सिनिमुं ससगनो नांमानि बागै आ नांमारबनो नों चुबाय रे मा बायसे नों आसा तंथगो हमके tabuk je kothoma kaham je kok kaitoni kok abone borongno molbrum ni langma serowo abone tile nungtang lasinai ba painai jat no bagmani bai se nung tong thogu khapang srang hungke tabuk komoria jat no bagmani bai tong flainai jat no ya farmani bai bese tong thok thai bese khapang srang thai hallelujah praise the lord tangi male tini nung ang tangi slai jakha tangi tini tong thogui man tangi tini asa khatung khaja tangi munilai man lai tanghin male jungji subai grongi borok kata lengkha tabu kaitoni nukhungni molbrum ni bagi ingkha muthangjak mungchini amen ambagai Romans chapter 1 verse 17 or 16 sorry Romans chapter 1 verse 16 Romans chapter 1 verse 16 Rome ekni 17 Oh sorry, 16 tay 17 বছর একদম I am not ashamed of the gospel. Paul akan saito mo tamnoy ang lasya kothoma kaham ni bagay. A good news ni bagay. So chung bohay na lasi lai thekre. Sungsani okay. Mung sasuk no chubamani bai chung asuk tong thok layo. 뭉사석노 거락스승이 타니 야파리레마바이 정벨라이 똥토고 카빵스랑고 앙쭈바이 만카 앙야파리 만카 하이케 타부 yes 하이케 타부 제꼭 꼬토마카 함훈마니 아까플라이 꼭 아브노티 앙땅라시나이바 아브나 앙토모노 거락스승이 타니 야파리리케 아보로니 라이프 슬라이작나이 थैमुंनि यगै बो मोथांजाक मुंग सकपाय माननाय बिग्रानि यगै गनांग सकपाय माननाय बेमारनि यगै काहामो सुमसकनि यगै गथारो थैमुंनि यगै मोथांजाक मुंग आके अकगनो आं लोकुनि थानि याफाननानि ते अकगनि बागै आं ताङै लासि थाय नो जों लासि लायथाय गै Because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes. Je kothoma kaham hunmani abo kaitoni fan aphan tam khlai je borok aphan no receive khlayo yasaki nao muthang jakmung aborok ni bagi ngi thango. Wow, haha, praise the Lord. Akan nini thaisya ko nini bukukti kothoma kaham ong khormani bai. Te koroksasak abono khnamani bai aborok morbrum ni langma mano aborok muthangjago aborok kaitoni nukhungni ungo aboni sebara khushi tongthok mungtei tamtong mairum bosta kaisar mawai belai tongthok layu chung tangi hinmale bini chugya jarang chubai manka phiaba kaham ke wan sugui na khetamo mairum bosta kaisa painani jora bishi nangya ang nok tangiri manka yes ang tong thogo tongmono ri manka ke phiaba an nok no tui kaham ke wan sugui na ke koyekte bishini pore abo bai thang painai abono tui se sengasak tong thogo humke tabuk akai toni kok gathang kok kothoma kaham muthang jak mung kok no samani bai te khoroksa muthang jago slai jago kaitoni nukhungni ungo molbromni ungo humke ang tangi lasinai painai jat no tui sang lasi angke komoria jat tong phainai jat amuthang jak mung kok no tui nung le tangi lasi thai ang le tangi lasi thai no sing lasi thai grei amen praise the Lord amang ang sao yes social media sing paile ang lajak daily no but nang nunya post khlai mani slaile nini life kai to bless khlai mani hamari khlai mani akong no tui reels sanandi akong no shadi share khlai di yes social media man ka use khlai dia bono yes nang tongna musung aro tong di tongna ni manaya but kaisa limit tong di but jefru tongo a social media wo share khlai di
kothoma kaham no mathangzak mung kok no khnateng tanglai kabang kuk borok no tabuk nang market no naitung mani gila aga mungsasuk jaga bo nang mura asuk jak munugi gila bo jaga nugui na hinga ke mobile naijak no nugnai so bo je jaga nai tongo a jaga no nang bo share khlai ja kothoma kaham no khana chiteng slaijak chiteng hallelujah praise the Lord sagla chitai kre our duty chini duty tamo a power of God a kaitoni phan a ko kothoma kaham no lokoni thani tuniri nyani je borok khnanai ya saknai bini bagai mathang jakmu angnai amen first to the Jew then to the Gentiles ni so yes puila kothoma kaham khnanani bagai Jews bosongrok shep mankha aboni yagulo tabuk chung bahaino Gentiles sanjaknai ro a kothoma kaham no tini khanamani bai Jishu bai kerengai borok katalangai asuk sungsa sao tabuk sung for in the gospel the righteousness of God is revealed a kothoma kahamono kaitor je busuk kaham sung abono sawi mano bobini hamzak mungno 성달이 수수 사슬라 지슈 크리스토는 로이 푸노카 암방에 아버 꼬보이 함자고 흔빠는 깨버니지니 부산어 의만야 너 파나 사보 함자 근거 알아 똥라니 비신거 앙보 흔히 저떠노 사나이 너 파니 바가 니니 쩌라이노 sacrifice 클라이디 니니 부산어 sacrifice 클라이디 흔게 노 방락니 사나이 비아버 니니 바가 아니 바가 kaitorle bini songdari susu sazlano sacrifice klaikya hallelujah praise the Lord chini kaitor chungno bellaike hamzago a righteousness that is by faith from first to last the righteousness that by faith from first to last just as written the righteous will live by faith in himself. Amen. Je a soi kahamo sok painai rok. A Kristo bai kereng kaitor nukhuni eng painai rok. Borok ke poito bai se ya prisau. Poito bai se kathang tongo. Poito bai se kaitor ni mungno kochu klayo. Hallelujah. Praise the Lord. Gana gini hor zoraba. Yang sakuk sarabo cirik laijak kaitono lobui. Hallelujah nara korang kana itong kana. Abon bagino ang ja thayo tong belai tong thogo. Tang hin male tog rok bahaino ang ja jaga tong oro hongkake belai tong thogui gobang dal bidali tog rok sokpayo. Even mal mata wasyusundro aming rok pungmani kanana. Seibo pungma kanala ang rinai nei rinani nanya borok oro belai khatung khajaga tong thok jakmani bagai okay ani ro boi phai bayu iben ang kungma area thangai tok ro phon nugnani sep manya beba ani nogo tong kha kyang kabang ma dal bidani tok ro no haino bir phai mani tong phai mani bothop thum phai mani nogo hallelujah so aborong na naising naike iben tawuk je khorang pungmani khorang ro borok naidi mungsana tuiphon wanaya borok je duty kaito ba ya farzaka abono borok fulfill klai tongo so tabuk nini ani ba haino duty tamo chini duty ko bono kaito Jishu Kristo no rohka a Jishu Kristo no chini personal savior chini mothangnai bono malik bono bebak bono lama nei goshuina nani amosuk sudu seng klainai mali hankele abo tamnai butwa hangka ke wa kisa hayengo butwa ni slai pano tebu tola category o sogui mani kalayo mungsasak aji nana bagi tugu okay tabu romde gari kaisa khungsa gari painani abono aji nani belai kutu asik easy ya but tomuno khoroksa sak kalai sake gift rir fakele hey brother hey sister omni ni bagai a belai kalaya da
oh thank you so much brother hani sing ya sakai nalai blana gari khoroksa gift rafai ke nga aji na ninga ge tugui thango gift rafai man ke layo nga tabo mthangjak mung chini bagui hani sing wa phone wan sugia belai kutuga bo phiaba kaitor gift hisabe jisu christ tu nini ani langma ro horka this is your gift eternal life iko oboni gift mthangjak mung iko oboni gift kathar iko oboni gift kuboi iko oboni gift kaham iko oboni gift nang tabo kaitor no khungni se hallelujah praise the lord na tabo gift hisabe shop pai kya abona tamni asu tukjagi tonglai kheba yasagi da sidi the gift is yours hallelujah praise the lord nini bagi kaitor gift hisabe jisu christ no rohorka just receive khaija sire yasagi simina sidi amen amen bagi no sangsar ganangai thangdi okothoma kahamlo thangi saidi hallelujah tam kok saba thangdi go and preach thangdi kothoma kahamno thangi sawidi thangdi bodol khlai walai lai dihini sayable thangdi nasigi malayake bulai lai dido hini saya thangdi khoraksate khorokson soklai lai dihini saya thangdi tak thalai di vrosrdi man lake aba hini singno saya go and preach ni so thangdi kothoma kahamno thangi saidi ni so amen hallelujah so tabo adagi jakmano nung fulfill khlaiya tong haikaba je borong ni bisingti nini thani kothoma kaham sok paikya mthangjak mungkok sok paikya nung je tabo khnai tongmani jesus lama kubui mthangjak mung obono nung poito khade khlai nung accept the khlai hallelujah praise the lord so accept khlai di ang mthangjak mungo akkatharo khobjak phaidi tei nung bahaino nung bahaike a kaplai sok paikya a sok paimani je a kaplai kok nini thani wo abo sok pai nung salai jak mani ba a kokno tei khoroksa ni thani bo nung share khlai di o kothoma kahamno tui nung talasi jakdi because nung kasamliya nini sinimung tabuk kwtal se because nung kasam simbuk nangjak kthei abahai category ni borokliya nung tabuk kwtal kristo bai kwrungoi a kwtal category ni borok se nung tabuk nini sinimung tabuk kwtal se amen gesau sawo logi tong ang bahaino lasiya a kaplai kok ni bagai a kaplai kok ani langma sokpai mabanya ang salai jakha ang bahaino lasiya kothoma kaham ni bagai ang ok kok bai salai jakha ba te khoroksa ni thani bo ok kothoma kaham no ang share klainai sau sau tong tini abono gosinai ro hallelujah praise the lord tini belai khena boro wana jaklayo te jeman sakni jini bokhorok buddhi thepalai settle khlaina nailayo msangrana nailayo ajina nailayo hallelujah ha nung mo sunamia ang mo sunamia bosong nung mo sunamia ang mo sunamia sanamai sabo kaito nini bonto khlai ri manai sabo kaito nung ang ha hane kaframani bai ha sokpaya a ha ranai sabai kwrungma baise nini life o ha sokpainai position sokpainai kaplai sokpainai kathar sokpainai mthangjak mung sokpainai ri manai sabo ranai sa malik simino praise the lord maya ganang phani rung thokma bosla kusu jaga sanka bophabai jaga bagir jakha bosla kusu jaga phalai khibika rang
sok baikha rang bo haino gmai thang baikha haino hai nogo kifil phaipika agini slaipon gobang jaga manfiuka bo je phalik langmani ha abo to paikha haino hai teibo gobang abo phani nogo kifili phaimani bagai bo gobang agini slaipon teibo gobang সম্পত্তি bini nijini bo klainai mankha. Wow, hallelujah. Sabuni bagino nang je tini kemal jagi tongmani ha sinimung dofa abono nini haina hai khlairi mannaisa agini slaipon gobang khlairi mannaisa abote kebuya assanamnaisa nono ano gthang tonnaisa akaitoni thani simino afan tongo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tangi hinmale neng ang azimaniya o harok do farok samung nungmung rok kaitor nono ano saranani bagai yafarnani bagai advance ni slai sekangno salamjak mani rokse. Praise the Lord. Hallelujah. Ngawan bagai no sang lasilai thaikri kothoma kaham no toyi. Verse 20. Romans chapter 1 verse 20. For since the creation of the world, God's invisible qualities, His eternal power and divine nature have been clearly seen, being understood from what has been made, so that people are without excuse. Amen. Tam sauzagawo kaitor bini a phan keplai phan baike o sangsarno sanamkha. Amen. Azagawo seng kaitor je busuk phan ganang abono seng bujiwi mano. Praise the Lord. Hallelujah. Tini sangsano sanamui mano nono ano sanamui mano bebak no sanamu sanamkha olir sung nogui botong ga aron sung buji thai kaitor busuk phan ganang ga tabo a phan ganang ni kogo busuk phan tong na a kog no tabo sung samani bai tei je borok khnanai khnamani bai aro busuk jora keplai nugjak no abo tabo just neng one sugui naidi imagine klainai. Praise the Lord. He is everything. Sini kaitor bo bebak. Bini o tongke bial krai. Bini o tongke sundrumani krai. Bini o tongke khasrangnani tongthoknani simise. Wow. Hallelujah. Praise the Lord. Aboni bagino Saimandi tini borok khoroksani daratei belai kirima singsa jagao sung thangi sogoikha a kirima singsa bobo hai even elambakabo obo haken sijaka there is no one righteous, not even one. Sangsar obo hai jaga thangi sogoikha khoroksapon borok kahamsa krikha not even one. Yang kaitor le kaham gathar tei mazra kri abo haise jungno klainani musung jago phiaba a puila je sanamjaknai adam bi bo kokhnaya wngmani bai tamunuk jakha bebak borok no kirima singsa abahai position o sokpai baikya amahai thayo sokpai baikya kirima singsa ambagino Romans chapter 3 verse 10 Romans chapter 3 verse 10 abahai keno sija there is no one righteous, not even one. Apona apuila ni borok ni bagai
khoroksa pun kaham category kerikha khoroksa bebak borok no. There is no one righteous. Kerikha borok kaham khoroksa pano. Not even one nisa khoroksa pano kerikha. 23 ko teb srai sawo, for all have sinned and fall short of the glory of God nisa. Sumso ganang nisa busang keba. Asumso kosogui joto ni thani unu sok paikha. Amasike shitra abosike tamnai leta pata jaga phai sok paikha. Kai to ni sung sasao khobjak nai keba phano kose kerikha. Praise the Lord. Hallelujah. Amagitam sa, I have made you a father of many nations. Abraham no pogre mani. Ang kabang madofani no bufas sanamnai. He is our father in the sight of God. Awan bagay Simon di. Abraham ang kakaito by kogre zaknai apuila. Okay. Poito ganang. Abraham. Tabo apoito sokpai mani bai chungbo bini busha mok sung khobjago. A promise of khobjago. Abraham no tam promise khlaijak eternal security, eternal tamnai tuidul mung, chuba mung, mutangjak mung, naikol mung, abo promise khlaijak kog rojak Abraham no. Tabuk chungbo haino poito khlai mani bai. A kok rojak a safe secure mutangjak mo chungbo tabuk khobjak kha. Amen. Hallelujah. Piaba poito sang Jesus Christo no klainai nangnai. Amen. Tahula lama ngi Jesus Christo paikha. Tabu bono poito khlaike kaitor advance je kok mani promise khlai mani bini borok rok ni bagai. A kok narak marok bebak ni life for ani life for nok zaknai. Amen. Bufa busa baksa bufa busa asaina ni slai sekangno busa ni bagai kabang ma mani kaham tiar khlayo. Pia busa je fru toro mechurungo bobai baksa tongo afrutam khlai a khati mani aborokno a busa ni thaniwo ya phari rubo. Gataw busa hanjaknai bufa bai tongya bufa no yakari klango hungke advance bini bagai khati mani a tiar khlaijak abono abbas hakun dino yasagi nawi manya. Nini ani thaniwo tabuk same. Kaito ke tiar khlaijak already. Mutangjak mung gothar alaida teibo kubang ma. Pia batabuk beauty tamo neng ang jeng kok khnawoi bini nukungo. Hallelujah. Kristo bai kerengi borok katalangi bini nukungo kaito ni nukungo as a obedient as a kok khnanai koroksa busha ngi tongnani abose. Praise the Lord. Hallelujah. So aboni bagino ozorawo srai ke saimandi koroksa phano borok kaham to kerino tang male bosong se sumso ganang bosong ni thangkaba phiaba tabu kaham jeng haino hai ngi mandani bagai kaham category o sengno sokpai rena ni bagai kaitor lama khlaikha aboni bagino joto nengi kaham ngi saw phaikha Jesus Christo phaikha bini kaham no chungno rena bagai chini hamyana boro jukha tabo kaitor chukna hani hoite nasik puro nini thaniwo nengbusuk chala naithok nengbusuk burui naithok nengbusuk pora lekha gana nini busuk rang tong nengbusuk kok sana kereng aborokno kaitor nasikya nini thaniwo jisu tore tong krei abono so nasigo. Hallelujah. Gama borok obahake wansugo ang kaham ke tongmani bai aikaba ani kafra mani bai kaitor ana hamjaga nei naidi tabuk jisu Kristo bai neng kerengke automatic neng kahamo automatic neng kathano sokpainai neng agi je phanrui khlaina nai mani abo phanriyawi no kalai sakeno nini langmao nukjagi thangnai. Amen. Ambagai tabuk kaitor nini thaniwo neng busuk pora lekha ganang na nasigya nini thaniwo jisu tore tong krei abono sa nasigo. Tabuk sungmung ke abono neng a Kristo bai kerengjakta
nanga Kristo bai kerengui borok kwtal odi wngkha. Amen. Kaito tabuk na sikangke nini thanio Jisu no nugnani nangnai. Jisu je jaga tongo aro blessings tongo. Je jagao Jisu no nugo aro hamari tongo. Aro chuba mung tongo. Aro naikol mung tongo. Tabuk sungmung ke nang Jisu Kristo o to de tong. Nang bo bai kerengui borok kwtal odi wngkha. Hallelujah. Praise the Lord. Nono kafra di bohni saya. Kolom tui mane khiklai muthangjak mungna aji dehni bo saya. Tam saba ang rohor ka lama hisabe Jisu Kristo no nungmono bokhabai poito khlai di obo haise sawo. Te ano as a babu hisabe samung khlai jaradi. Praise the Lord. Sabo kaito okomo saito. Ibenela bago sijak. God is fighting for you. Kaito nini ni choba khlai tongo khlai jaradi bono choba. Nung siring engdi nung mayak takafradi. Hallelujah. Praise the Lord. Belai buzia ngai misinterpret mana tese joda ka uta buziri. Oh siring sakangke samung khlai nangle office thana nangle azina nangle han thomang tongsin aba haike uta buziri. Hallelujah. Nini kaframa bai mutangjak pung nini engya nini kaframani bai a alaida excellent a kaiter musung jakmani nini bagai abo sokpaya. Kaiter already Jisu Kristo tui bebak tiar khlai baikha ready khlai baikha nini bagai tabu nungabono poito khlainani te goshina simise. Amen. Hallelujah. Ambagino Romans chapter 5 verse 1 atam sujak tong. Therefore, since we have been justified through faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Tabo kaito ni mokolo kahamung na bagay tamo. Jisu Kristo no poito klainani yasaknani simise tei jefrun nono na sigo nini thanio Jisu nugnani nango. Nini thanio Jisu nugjaknani nangnai. Kaito abusuk simise musungjago tabo. Jeng khlai sakeno a gift no yasakteng a lama no receive khlaiteng a kplaya tongteng tei tiar kukhe tongteng kaito obono musungjago. Praise the Lord. Hallelujah. So aboni bagino poito. Nini bagai je painai Jisu no nengle 100% poito le neng klainani nangnai bokha odru mudru engyawi. Amen. Tabuk poito klaima bisingtise jeng kaito be kaham hunai romjak khani sam. Kaito bai kaham hunai romjak na bagai samung khlai dihni saya poito khlai dihni simisu sao. Kaito bai kaham hunai romjak na bagai nini kaframaya poito sanango. Jisu Kristo nini bagai samung kaham khlai kya abuno bokha bai ke poito klaina simise. Haikeno tamo. Hallelujah. Kalai sakeno. Akaito rimokolo nang dalai keno hamsajak. Amen. Magnang si bebak no aji jak na ya yasak jak na simise. Gift no kebo phona rang ruina ya. Gift no hambai ruis yasago. Kaitor bahai no gift hisab bebak blessings hamari nini bagi tiar khereka. Nungbo thank you ni yasagi simise nasidi. Declare simise khlai sidi. Jisu ani subrai. Jisu ani lamo samung kaham khlai kya. Ang belai kaham se, kathar se, hamsajak se. Wow. Amen. Amen. Hallelujah. Verse 8 Romans chapter 5 verse 8. Romans chapter 5 verse 8. God demonstrates His own love for us in this, while we are still sinners, Christ died for us. Busuk unique, busuk naithok, busuk jodaku ke kaitor bini hamzak mano nini ani langma funuka. जों समसो गोनां माने बर बुजिखा ताबो फासि रोजागना बागै अलरेडी आबा हाय जागाव जों फासि रोजागनानि जागाव आ फासि रोजागनानि जागाव न जिसु ख्रिस्ट फाइताम खलायफायखा न बरनो फियक्सिदि आनो फासि रिसिदि हालेलुया तामखे काइतर जोंनो बुसुकसे हामजा आबो बतजोंनो फुनुखा तानि हनके जों समसो गोनां Engui tong fru Kristo no chini bagai botarka hakawa Kristo Jisu chini bagai theipaikha phasi rjaknani hake crossa kanta bujanani bagai जों se
aboni bagui joggo tongmani haipano ei borongnaya ano sirade ano honei Jisu Kristo chini man thaino bo na phaikya. This is the love of God. Obviously kaitoni hamjakma. Hallelujah. Ambagai belai challenging sok payo. Challenging tam sajaman. Borok kaham no ba joto no maya khlayo hai dumana. Borok khoroksa hamyano hamjagi manai sabutong. Bono slaina ni bagai bini bagai kafranai sabutong. Gobangkung tam sanai no abole nglak ni sanai. Borok kaham no hamjakna ni ba belai khlai se diba. Ba jepru borok already hamyangi tongka bipodo khlai tongka azaraw hamjak mung phunuknani gobangma borok ni bagai tugui thango. Hallelujah. Go oh hamjak mung abo just rang kring tongka rang sobarinyan amahaya o borok theinai kya azaraw theipai manise abahaise hamjak mung abo chung theinani jagao basajak a jagao chungno noroi Jisu Christa theimungo basa phaikya Nini ani ngai thimungno bini saka rujuina baikha. This is the love of God. Love of God. Kaita oba hakeno bini hamjak mungno chini langma phunoka. Kaito kaham. Mini khairokma hamjakma paiflaya. Hake sumsok tongmani no. Belai hamya category o tongmani no. Ngatabo a hamya ni chungno nori rohorka. Asum sok ni chungno nori rohorka. Asum sok sao basa phaikya Jisu basa phaikya. A tekto sao basa phaikya Jisu Kristo basa phaikya. A bipodo sao basa phaikya Jisu Kristo basa phaikya. Bebak mazra chung manjakna tongmani chung rjakna tongmani abono sabo na phaikya yasagui Jisu Kristo na phaikya. Tabuk tangi kethar borok munisu kethar ngi main yani sao. Tangi kethar nang saiman sidi. Tangi nangase kaham nang saiman sidi. Nang je hamyao tongmani a hamyano Jisu naka nono bini kaham no yafarka. Nang je sumsogo tongmana sumsogno bo naka bini kethar no yafarka. Aboni bagai nang kaham nang kethar. O kethar kaham no nang ajiwi nyai manya. Ke khoroksa borok phano kethar bai kaham mothang jakbong no ajiwi nawi manya. Aseng je ajiwi manya wan sugui suru nai manliya aba haino kaitor khlai sakeno Jisu Kristo no nini ani langmao rohore tam khlaikya khlai sakeno yafari rekha mothang jakbong kethar kaham alaida beba. Amen. Praise the Lord. So verse 12 batam sijaktong chapter 5 verse 12 Romans chapter 5 verse 12. Therefore, just as sin entered the world through one man, and death through sin, and this is the way that came to all people because all sinned himself. Bebak hamya phaimani khoroksa ni bisingtise bebak bipod problem thimung khoroksa ni bisingtin sok paimani. Tabuk te khoroksa ni bisingtei bebak kaham nini ani lamo sok paikha ate khoroksa sabo Jisu Kristo. Amen. Hallelujah. Tabuk a hamya klainai mistake klainai thimungo thangnai bono nang ruk thanai. Haikaba nini bagai je lama ngai phaimani a Jisu Kristo no ruk thanai. Boba janang krengi tongnai nakheo te kubun jagao de nang paile ngai tongnai. Taw choice nin thali ose. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ambag srai ka saimandi. Even verse 19 sang porikinogo chapter 5 verse 19. Khoroksa borok ni bisingti sumsok phaimala phaikya. Thimung sok paimala sok paikya. Phiaba te khoroksa borok ni bisingti mothang jakmung tabuk chini engkha. Kaham tabuk chini engkha. Kethar tabuk chini engkha. Molbrum ni langma tabuk chini engkha. Poito simisi khlai sidi. Hallelujah. Praise the Lord. Phaimake phaikya khoroksa ni bisingti bipod sumsok. Phiaba tabuk te khoroksa phaimani bai a Jisu Kristo ni jare jeng tabuk kaham kethar a better a hamsa jak category sok paikya. Amen. Kafra jak nai kre. Already sok paikya ba abono tui tong thogui kaitir mungno kusu klainani simisi. Praise the Lord. Khaklayo belai kheno khapang srangi no tongbaina tui tong thogui no tongbaina. Kaitoni kok abo khanaruk tebo juda angruk khanaruk tebo kaplai angruk
khnarerek te tongthokrerek khnarerek te phan katal manrerek abahaisi amen so abahakena singtamno koroksa borok ni bising te phaimaka phaika sumso phiaba abo delayed ngi thangka tabuk koroksa borok phaimani bai kaham chini bagai kupulung ngi thangka ate koroksa borok te kebuya akaitoni songdari susu sajla a Jisu Christo se amen praise the Lord ambagino sing serai ke saimanani nango for the wages of the sin is death sumso khlaki borok ma thuyo the gift of God is eternal life in Christ our Lord niso thuimung chini bagai engi thangmani adam ni daratei tangi henmale sumsok ni manthai the wages of sin tamo is death abo thuimung se the thuimung sab ni bagai sumsok se joto ganang joto ni bagai phiaba taba a thuimung nor jagai thanga chini thanini chini buskangni tangi henmale the gift of God kaitoni gift ngatamo mothang zakmo kaitoni gift ngatamo eternal life ngatabo nang kafranai na gift no klaisa ga yasa ga nanai ang tini sugjara nugya ko kya phano rang roi gift na honai ang tini sugjara nugya ko rang roi gift aji honai no gift mane tamo free of cost maganang no gift no okay tabo am maganang no galai saken nang nini da klainai na doi ta maganang no nai tam klainai ni kodalai kana ja reject klainai tam nin thaniwo sumso klaikere borok ma thyo ngatabo sumso ganang sabo adam bini busarok sabo chung ngesengle bab tamo sumso ganang phel tabo o sumso ganang no noroi a eternal life amuthang zakmono rona bagino kaitor sino gift reka a gift sabo Jisu Christo bono tabo bkhabai poito klainani simise teitam sanani Jisu nung sani bagai phaimani ba nung sani bagai samong kaham khlaikya ba nung nani subrai munai declare klainani goshi sugnani kisi sapan bkha odru mudru ingyawi asuk simise wow hallelujah praise the Lord so aboni bagino Romans chapter 8 verse 1 tamo there is no condemnation for those who are in Christ sumsong ni manthai ga thimung tabuk Jisu Christo bai tomuno kurungu hungke thansa engja hungke a borok ni bagai mazra krikha a borok ni bagai thimung krikha Romans chapter 8 verse 1 hallelujah sumsogo tongmani hamya wono tongmani hamya kosogoi sokpaimani sinimung krei engui tongmani theimungo ligilaga engui kamalai tonglaimani tabuk gift sokpaikya a gift no kaito rohorka a gift sabo Jisu Christo tabuk Romans chapter 8 verse 1 okong no sawo the gift hallelujah abotamo eternal life ga ajaga tam krei satok jakbong mazra krei there is no condemnation in Christ Jisu Christo bai kreng jakrok ni bagai mazra kreikha satok pitok kreikha theimung kreikha tabuk nungse bahai gift no da yasaknai agini jagan tongnai hini da agini jaga tongnai gift hisabe Jisu phaikya a gift to yasaknai rok borok ni bagai theimung krei mazra krei alai da kaham mothang jakmung simise praise the Lord kaito kaham bini khairok ma hamjak ma pai flaya जों खोनाबो कन्टिनिउ खालायलायनाय आं आसो कलप फासिं थांला खातिनि दिनै आसोक नों सिदों हालेलुया तमुनो नों स्राय स्रायंखा औ आं आगि हायतंमानि ताबो हायसोब्ला आनि सिनिमुं ताबो कतालसे नों तमुनो अबाहके डिक्लेयार खालाय बुजिखांके बा सादि आनि लगे लगे हामबाय आफा नों आनि लामाव काहाम खालायखा जिसु ख्रिस्टनो रवै आनि काहाम खालायखा हामबाय जिसु नों थैमानि बाय बोथार जाकमानि बाय आनि काहामंखा आंबो खाबाय पयतो खालायो ते आं गसिउ जिसु नों सानि सुबाय आं सेलेंलिया निनि बोसासे आफा आमेन दिनैसिम नों सेलेंलिया निनि सिनि मुं कताल तामो
bosase. There is no condemnation. Satok zak bung kerai. Hallelujah. Praise the Lord. Satok zak bung kerai. Sabrong ni bagai. Kristo bai kereng zak rong ni bagai. Gendeng tabuk bui poi to khlai kable. Te Subraiyungno si kable. So saimandi. Nini bagai. Satok zak bung. Nini bagai. Mazra kerai kha. Tamo. Only mathang zak bung. Praise the Lord. So, ang zaman sak tabuk regular live of hanya ni chai tok nai 9 every day ni 9 hor din 9 ta somoyo tomung no kisi sak hair parent kan ke ba saro 9 ta o. Okay. So ang koi nai zaman sak joto no tiar tong bai di kai tor sungno belai ke hamzago. Amen. Amen. Hallelujah. So, pari palke sing tini wahai no tirpra haste no tirpra haste ni joto borok no kaiton thani sing ya falayana afan ng belai kaham dan sona khibia ya karya tirpra haste nini se sikla salai kaijak borjak chakra serai khonai bebak tini mangse nin thani ya farolo nin thani ya far kangke soitan kebeng sago te khari ma thango nin thani ya faro tirpra haste ni bagi kebeng nai phala hamya karikya kharka jisuni kaplai mungbai o tirpra haste te khoroksa borok belai kaham se hamsa jak se hamari ganang se nini besase amen. Amen, amen. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. So tina seneng situ, belai ke hambai. So jemang tomono manu ke o video rok no share klai redi. Tang male okok rong no borok khana nani nango. Amen. So belai ke hambai tina seneng situ. Hambai.